Tui kapau ʻoku ke saiʻia he meʻa ko eni ke share ʻetau channel pea ke subscribe mai ki heʻetau channel. ʻOku ou fakaʻamu ke u talanoa atu ʻi heʻetau polokalama ko eni ki he houhau hotau ʻOtua. Ko hotau ʻOtua ko e ʻOtua fai houhau. Lahi ʻaupito hono fakaʻikaiʻi e houhau hotau ʻOtua ʻi he ʻaho ni. Pea ko e konga lahi hono tali e fakasōtoma ʻi he siasi, koeʻuhi ko e kau faifekau mo e kakai, ʻoku ʻikai te nau kei tui kinautolu ʻoku houhau e ʻOtua he angahala. Meʻapango koeʻuhi he ʻoku ʻikai ngata pē ʻi he fakasōtoma, ka ʻoku kamata ke hū mai feʻauaki, kamata ke hū mai fakalusa ki he kau faifekau ʻo e ngaahi siasi fakametotisi ko eni ʻo Nuʻusila, fakametotisi ʻo Honolulu, pea naʻa mo e kau faifekau Uēsiliana pē. ʻOku kamata pē ke hū mai koeʻuhi ko hono fakaʻikaiʻi ʻo e houhau ʻa hotau ʻOtua. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke fokotuʻu atu eni. Ko e houhau ʻo hotau ʻOtua, ʻoku fakahā ia ʻi heʻene fai tautea. ʻOku ne tautea e angahala. Ne fakahā ia ko e ʻOtua fai houhau hotau ʻOtua. ʻOku hā maʻu pē ʻene tautea, ko e fakahāʻanga ia ʻo ʻene houhau. Sai, kapau te tau ngāueʻaki e talanoa ʻe fitu ʻo e Tohi Tapu. Talanoa ʻuluaki ko e talanoa e fakatupu. Tau ʻilo mei he talanoa e fakatupu, ʻi he fekau ko ē ʻoku fai kia ʻIvi mo ʻĀtama. Sēnesi vahe 2 veesi 15 ki he 17. ʻOua te mo kai ʻi he ʻakau kotoa pē, ka ʻoua te mo kai ʻi he ʻakau ʻo e loto ngoue, ko e ʻaho te mo kai ai mei ai te mo mate. ʻA ia, mahino ʻaupito kiate kitautolu ʻoku ʻi ai ʻa e fai houhau ʻo e ʻOtua mo e fai tautea ʻoku tuʻunuku mai ki he talangataʻa ki he folofola ʻa hotau ʻOtua. Pea naʻe talangataʻa foki ʻa e tangata ia pea mo e fefine, pea tau hoko leva ki he talanoa hono ua, ʻa ia ko e talanoa ia ʻo e tō mo e mafola ʻa e angahala, Sēnesi vahe 3 ki he vahe 11. ʻOku mahino ʻaupito mei ai ʻa e fai tautea hotau ʻOtua. Naʻe hāʻele mai hotau ʻOtua ʻo ʻilo ʻa e fai angahala ʻa ʻĀtama mo ʻIvi, pea ne hanga ʻo tautea. Tautea e ngata, tautea e fefine, tautea e tangata, pea fakamalaʻiaʻi e tangata ʻa e kelekele. Pea mou sio pē ki ai. Hoko atu ko ē e talanoa, tāmateʻi ko ē ʻe Keini ʻa ʻĒpeli, naʻe tautea ʻe he ʻOtua ʻa Keini. Pea ʻikai ngata ai, ka ko e meʻa ko ē naʻe hoko ko ē ʻia Noa mo e lōmaki, mo e meʻa e fuʻu fakaʻauha ko ē naʻe fai ko ē ʻia Noa mo e lōmaki. Mo e ke tau hanga fakatokangaʻi koeʻuhi ko e houhau ʻa hotau ʻOtua ʻi he ngaahi angahala kotoa pē ʻa hotau kakai. ʻOku tala mai leva ʻia Sēnesi vahe 7 veesi 2, ʻilonga ha meʻa ʻi he mōmoa, ʻa ia naʻe ʻi hono avaʻi ihu ʻa e mānava moʻui maʻu mei he matangi, naʻe mate ia. Meʻa kotoa pē naʻe ʻi ai e mānava moʻui, pe ko e manu, pe ko e manu totolo, manu puna, tangata, naʻe mate ia. Tuku kehe ʻa Noa mo hono kiʻi fāmili, pehē e fai houhau ʻa hotau ʻOtua ʻi heʻene hanga ʻo fakaʻauha hotau faʻahinga, koeʻuhi ko e angahala. ʻIkai ngata ai, ka ko Sēnesi vahe 11, ʻa e hanga ko eni ʻe he kakai ʻo langa e fuʻu taua pea te nau langa ai ki ʻitāniti. Ko e moto fakasōtoma ia, ko Pēpeli pē mo Siaʻatoutai ʻoku ne maʻu e moto ko ia. ʻA ia ko e pehē te u langa au ki ʻitāniti. Naʻe hāʻele hifo e ʻOtua ʻo veuveuki. So, ʻoku fai houhau hotau ʻOtua. Tau ō ki he talanoa ko ʻIsileli, mahino ʻaupito ʻaupito ko e ʻuhinga ʻa e fai ʻo e feilaulau. Tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua e ngaahi feilaulau mo e ngaahi fakamaʻa ke fai ki he sino ʻo e tangata, pea naʻa mo e taulaʻeiki lahi, naʻe ʻi ai hono vala, pea fokotuʻutuʻu ko ē ʻa e anga ko ē ʻo e fononga ʻa e taulaʻeiki lahi mei he mata tēniti, ʻo hū atu ʻo ʻalu ki loto ke aʻu ki he potu toputapu ko ē naʻe ʻafio ai. ʻOku mahino ʻaupito pē ngaahi fakamaʻa ʻoku tuʻutuʻuni ke fai mo e ngaahi feilaulau, koeʻuhi he ko e ʻOtua, ko e ʻOtua fai houhau, ʻoku tautea ʻe he ʻOtua e angahala, pea ʻoku fehiʻa e ʻOtua ʻi he angahala. So pau ke hū e taulaʻeiki lahi ia ki he ʻōlita, taupotu mai ki ai ʻo fai ʻene feilaulau. ʻOsi, ʻalu ʻo fufulu hono nima mo hono vaʻe ʻi he pēsoni fanofano, ʻi he mata tēniti feʻiloakiʻanga. ʻOsi, hū atu ko ia, pau ke ʻalu mo e toto ʻo e kosi. ʻA ia ko e kosi feilaulau angahala ia, ke hū mo ia ki loto ki he potu toputapu. Pea naʻe tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua e kau Līvai. Taimi naʻe fokotuʻu ai ko ē e tēniti feʻiloakiʻanga ko ē, naʻa nau fononga foki he toafa, naʻa nau fononga mo e ʻOtua. Naʻe ʻafio e ʻOtua ʻi honau lotolotonga. Kāinga, ʻoku ou fakaʻamu ke u hanga ʻo fakahā kiate kimoutolu, ʻoku ʻikai ke ʻafio e ʻOtua he potu kotoa pē. ʻIkai. ʻOku ʻafio e ʻOtua he potu kotoa pē ʻoku ʻi ai hono kakai, he ʻoku ʻafio he lotolotonga hono kakai. Te ke kumi he Tohi Tapu, ʻoku ʻikai ke ʻasi he potu folofola pē ʻoku ʻafio e ʻOtua he potu kotoa pē. Tuku kehe Saame 39, pehē ʻe Tēvita, ka u kakaka ki langi te ke, ka u ka hifo ki lolofonua ke, ka u ka ʻai kapakau ʻo e hengihengi. ʻA ia ko e feituʻu kotoa pē ʻe ʻi ai ʻa Tēvita, ʻe ʻi ai ʻa e ʻOtua. He ʻoku hāʻele maʻu pē ʻOtua mo hono kakai. Kae kehe, ko e ʻafioʻanga ia ʻo e ʻOtua ko ē he lotolotonga ʻo ʻIsileli ko e tāpanekale. Pea naʻe tuʻutuʻuni leva ʻe he ʻOtua ʻia Nōmipa vahe 1 veesi 53 ʻo pehē, ʻo e kau Līvai te nau ʻapitanga takatakai ki he tāpanekale fakamoʻoniʻanga, ke ʻoua naʻa tō ha houhau ki he fakataha ʻo haʻa ʻIsileli. ʻA ia, mahino pē ko ʻenau fekuki mo e ʻOtua ko e ʻOtua fai houhau. Pea naʻa nau ʻilo e ngaahi feilaulau mo e ngaahi tuʻutuʻuni fakamaʻasino mo e hā fua e ngaahi meʻa. Pea kau ai mo e meʻa ko eni ko e anga ʻenau ʻapitanga, ko ʻenau hiki, ko e hiki pē ʻa e sikaina, nau fononga pē foki e sikaina. Hiki pē ʻa e sikaina, nau fakamāʻopoʻopo, ʻosi tuʻutuʻuni pē ngaahi hako ko ē ʻo ʻIlaia, Kēsoni, Melali mo Kohati, mo honau ngaahi hako, te nau fakamāʻopoʻopo e tēniti feʻiloakiʻanga ʻo fua ē ka nau ʻalu. Ko ʻene tuʻu pē ʻa e sikaina, ʻa e ʻao. Nau fokotuʻu ai e tāpanekale, feituʻu tuʻu ai e ʻao. Pea ʻe nofo takai ai e kau Līvai naʻa tō ha houhau ki ʻIsileli. Naʻa nau ʻilo pē nautolu ko e ʻOtua fai houhau eni, ʻoku nau fekuki mo ia ʻi he ngaahi feilaulau, mo e anga e ʻalu e taulaʻeiki ke hā ʻi he ʻao ʻo Sihova, pea mo e fokotuʻutuʻu ʻenau nofo, naʻe ʻosi fakamahino pē he ʻOtua ai ko e ʻOtua fai houhau. Pea naʻe tala pē he ʻOtua kia Mōsese ke ne tala ki haʻa ʻIsileli, kapau ʻe ʻi ai ha niʻihi ʻe taʻefiefakatomala. Tala mai leva kiate kitautolu, ʻe ʻikai fie fakamolemole ia ʻe Sihova, kae kehe ʻe kohu ʻa e tuputamaki ʻa Sihova mo ʻene fuaʻa ki he tangata ko ia. Teutalōnome vahe 29 ia, pea ko e veesi 20. Meʻa mahuʻinga ʻaupito ke tau ʻilo ko e ʻOtua fai houhau e ʻOtua ʻi he Tohi Tapu. Kapau ko e ʻOtua ʻoku ke tui ki ai, tui ki ai ho siasi ko e ʻOtua ʻoku ʻikai ke fai houhau, ko e ʻOtua ʻaitoli. Ke tau ʻai pē ke maʻa, pea mo mahino. ʻIkai ngata ai ka mou meaʻi pē ko e Saame 7 veesi 11. ʻA ia ko e ngaahi talanoa foki eni ʻo ʻIsileli, ko e talanoa hono tolu ia ko e ngaahi talanoa ʻe fitu. Talanoa ʻo ʻIsileli ʻoku lele mei Sēnesi vahe 12 ki he tohi hiva ʻo e hiva. Kau ai e tohi Saame vahe 7 veesi 14, tala mai ko e fakamaau faitotonu ʻa Sihova, ʻio, ko e ʻOtua ʻoku houhau ʻi he ngaahi ʻaho kotoa. ʻAho kotoa pē ʻoku houhau ʻa Sihova. ʻIkai ke fēfē ʻetau fakaʻikaiʻi hono houhau, tala mai ʻoku houhau ia he ʻaho kotoa pē. Ka tau ka hiki mai ki he talanoa fika fā, ko e talanoa e kau palōfita, ko e meʻa tatau pē. Fanongo ko ʻAisea vahe 30 eni pea ko e veesi 27. Folofola ʻa e ʻOtua ʻia ʻAisea, vakai ko e huafa ʻo Sihova ʻoku haʻu mei he mamaʻo, ʻoku ulo ʻene houhau pea lahi ʻa e kohu. ʻOku koa hono loungutu he tuputāmaki, pea ko hono ʻelelo ʻoku hangē ha afi fakaʻauha. So, ʻoku haʻu e ʻOtua ko e afi fakaʻauha, ʻikai ngata ai, kapau te tau hiki mai kia Selemaia vahe 7, ko e veesi 20, ʻoku pehē ai, ko au, ko ia, ko eni ʻa e folofola ʻa ʻAtonai Sihova, vakai ʻe malingi ʻi he potu ni ʻeku ʻita mo hono kakaha ki he tangata pea ki he manu, pea ki he ʻakau ʻo e vao, pea ki he fua ʻo e kelekele, pea ʻe vela ia ʻo ʻikai mafuʻifuʻi. Mou ʻilo pē ko e malingi ko ia naʻe ʻauha e temipale ko ē naʻe finangalo Sihova ʻe langa ʻe Solomone ke nofo ai. Tau hiki mai ki he tohi Nēhumi vahe 1 veesi 2. Ko e ʻOtua fuaʻa mo fai sāuni ʻa Sihova, ko e taha fai sāuni ʻa Sihova, pea ko ʻene meʻa ʻe taha ko e ʻita kakaha. Ko e meʻa ia ʻe taha ʻa Sihova, ko e meʻa ko e ʻita kakaha, ko e nāunau ʻa Sihova. Ka tau ka hiki mai ki he talanoa hono nima, ko e talanoa hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi, ko e meʻa tatau pē. Naʻe ʻuhinga e fai papitaiso ʻa Sione, koeʻuhi he naʻe ʻilo ʻe Sione, fakatokanga ʻi he Fuakava Motuʻa ʻoku tuʻunuku mai ʻa e ʻaho fai houhau ʻo e ʻOtua, ʻa e ʻaho ʻo e ʻEiki. Pea ne hanga leva ʻo talaange ki he kau Fālesi, ne vakai e kau Fālesi mo e kau Sātusi, naʻa ne pehē kiate kinautolu, ʻa e hako ʻi ngata fekai, ko hai ne faleʻi kimoutolu ke hola mei he houhau ʻoku tuʻunuku mai? Sio, naʻa nau ʻosi ʻilo pē ʻe Sione ko e houhau ʻo e ʻOtua ʻoku tuʻunuku mai. ʻIkai ngata ai ka ʻoku hanga ʻe Sīsū ʻo fakamalaʻiaʻi e ngaahi kolo ko Kāpaneume, Kolesini, pea mo Petesaita. Koeʻuhi ko ʻene pehē, ʻe kātakingofua ʻi ʻaho fakamaau ʻa Taia mo Saitoni ʻiate kimoua. Koeʻuhi naʻa nau mamata tonu ki he mana ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ka ʻikai ke nau fakatomala kinautolu. ʻI he ʻaho fakamaau ʻe kātakingofua ange e ngaahi kolo taʻelotu ia ʻiate kitautolu kakai lotu. Tala mai leva ʻe he ʻOtua, ʻe Sīsū he talanoa fakatātā ko e tea mo e uite. Ko e ʻaho fai fakamaau, ko e ʻaho ia ʻoku tala mai ʻe fekau atu ʻe he Fanautama ʻa Tangata ʻene ʻāngelo, pea te nau tānaki mei hono puleʻanga ʻa e tūkiaʻanga kotoa pē mo kinautolu ʻoku maumau lao. Pea te nau laku kinautolu ki he fōnise afi, ko e potu ia ʻe toki hoko ai ʻa e tangi mo e fengaiʻitaki ʻo e nifo. Sio, ʻa ia ko e ʻaho fakamaau ia. Ko e ʻaho ia ʻo e utu tau, ko e ʻaho ia ʻe tānaki mai e tea mo e ʻakau kovi kotoa pē, mo e kau maumau lao kotoa pē, kau maumau e folofola pea ʻe laku kinautolu ki he afi. Tala mai ʻe Sīsū ʻi Sione vahe 3 veesi 36, kāinga, ko ia ʻoku ne tui pīkitai ki he ʻAlo, ʻoku ne maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Ka ko ia ʻoku ʻikai te ne talangofua ki he ʻAlo, ʻOku ʻikai te ne mamata ia ki he moʻui ka ʻoku nofo maʻu ʻiate ia ʻa e houhau ʻo e ʻOtua. Sio, mahuʻinga ʻaupito ke ke ʻilo, ko e houhau ʻo e ʻOtua ʻe nofo maʻu pē ʻiate koe. Tau hiki mai ki he talanoa ko ē kuonga fakamui, tohi Ngāue vahe ʻuluaki ki he vahe, Fakahā vahe 20. Talamai leva ʻe Paula heʻene lea ko ē ʻi ʻAtenisi, kuo ʻosi fokotuʻu ʻe he ʻOtua ia ʻa e fakamoʻoni ʻo e ʻaho fakamaau ʻi he toetuʻu ʻa Sīsū Kalaisi, veesi 31, pea ko e ʻuhinga ia ʻene malangaʻi ki he kakai kotoa pē ʻa e fakatomala. Talamai ʻe Loma vahe ʻuluaki, kuo fakahā mei langi e houhau ʻo e ʻOtua kiate kinautolu ʻoku nau ʻilo e moʻoni ʻo e ʻOtua ka nau lolomi ʻaki ʻenau fai kovi. Loma vahe 5 pea ko e veesi 9, talamai pea kapau ko ia ʻoku tau maʻu ʻene fakatonuhia ʻi hono taʻataʻa, pea huanoa hotau fakamoʻui ka fai ʻiate ia mei he houhau. ʻA ia ʻoku mahino ai, ko hotau haoʻanga mei he houhau, ko e fakatonuhia ʻi he taʻataʻa ʻo Kalaisi. Ka ko hono moʻoni kāinga, fakaʻamu pē ke ʻoua te ke naʻa kākaaʻi koe ʻe ha taha, ke fakakaukau koe ke haʻu koe ki he lotu ka te ke fai kovi pē koe, pea te ke hao pē koe, tatau pē pe ko e faifekau koe, ʻe tautea pē koe ʻe he ʻOtua. He ko eni ʻoku talamai kiate kitautolu, tā ʻoku ʻikai te mou ʻilo ʻapē, ka ʻilonga ha niʻihi ʻoku ngāue taʻetotonu, ʻe ʻikai hanau tofiʻa he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻOua naʻa tuku ke kākaaʻi kimoutolu. ʻOku ʻikai feʻauaki, lotu ki he ʻaitoli, tono ʻunoho, moʻui fakapelepele, fai fakasōtoma, kaihaʻa, mānumanu, faʻa konā, kapekape, fai fakamālohi, ʻe ne maʻu tofiʻa he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Sio, ʻoku fakaʻamu ʻa e ʻOtua ke ʻilo, kuo ʻosi hanga ʻe he ʻOtua fokotuʻu ʻe tautea kitautolu ʻi hono houhau. Ka ko e tau aʻu ko ē ki he talanoa ko ē ʻo e tohi Fakahā, tau aʻu ko ē ki he talanoa ko ē ʻo e Fakatupu Foʻou, talanoa hono fitu. Tau aʻu ko ē ki ai, mahino leva kiate kitautolu ai. Tā ko e Selusalema foʻou ʻe ʻikai hū kotoa pē ki ai. ʻOku nofo e kakai foʻi ʻi tuʻa. Ko e talanoa ē ko ē, ko ia te ne ikuna, ʻe tō moʻona e ngaahi meʻa ni. Pea te ne nofo ʻa e ʻOtua ko hono ʻOtua, pea te ne nofo e tokotaha ko ia ko hono faka. Ko e kau foʻi, mo e taʻetui, mo e fakalielia, mo e fakapō, mo e feʻauaki, mo e fai fakalouʻakau, mo e kau tauhi ʻaitoli, mo e kau loi kotoa pē, te nau ʻinasi ʻi he ano ʻoku ulo afi mo sulifa, ko e mate ʻangau. ʻA ia he ʻikai hū kotoa pē ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko e kau loi mo e taʻetui mo e tauhi ʻaitoli. Kāinga, ko e ngaahi lotu ko eni ʻoku tau kau ki he lotu faka-Kalisitiane, ngaahi siasi ko eni hangē ko e ngaahi siasi faka-Metotisi. ʻA eni ʻoku nau tauhi ʻOtua ki ai, mo e ngaahi siasi ko eni ʻoku malanga ai e kakai fefine, mo e ngaahi siasi ʻoku ʻai kahoa kula mo e ngaahi meʻa ko ē. Ko e ngaahi siasi tauhi ʻaitoli. Koeʻuhi ko e ʻOtua ko ē ʻoku mou lotu ki ai, ko e kakai naʻe talamai tokua ʻoku tau lotu pē ki he ʻOtua tatau, ka u tala atu ʻoku ʻikai. Ko e ʻOtua loi ʻoku ke lotu ki ai, kapau ʻoku ke lotu koe he siasi ko ē ʻoku malanga pē kakai fefine, ʻoku ʻikai ke ta lotu ki he ʻOtua tatau, he ko e ʻOtua ʻo e Tohi Tapu ʻoku ne taʻofi mai e ʻū meʻa ko ē, ʻa e fakasōtoma, ʻa e malanga e kau fefine, ʻoku ne talamai ia ke ʻai e ʻufiʻufi he ʻulu e kau fefine. ʻA ia, ko e ʻOtua ia ʻoku totonu ke tau tauhi ki ai, ko e ʻOtua loi, ʻa ia ko ē ʻoku ʻikai fai pē lotu ia mo taʻetauhi ki ai. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē ke ke ʻilo. Kapau ʻoku ke lotu ki ha ʻotua loi, ʻoku kākaaʻi koe, he tautea koe, ko hotau ʻOtua ko e ʻOtua fai houhau, ʻoku ne tautea ʻe ia ʻa e halaia mo e angahala. Talamai ko hotau haoʻanga, ko e fakatonuhia ʻi he taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni.